លោកអង្គខាន់សួរអំពីពាក្យថាសារៈព័ត៌មានពាក្យនេះតើគេច្រើនសរសេរនៅក្នុងកាសែតទាំងឡាយហើយគេមើលថាសារព័ត៌មានទូលមកគុំជាខ្ញុំឆ្ងល់ថាសារព័ត៌មានសារព័ត៌មានហើយនឹងតពីមុខមានរលើតនេះតើប្រកបដូចម្តេចបានជាគេមើលថាព័ត៌មានព័ត៌បើគេសរសេរសារៈព័ត៌មានទៅខ្លះបើតាមទូលគុំធំយល់វិញគួរសរសេរយ៉ាងនេះសារៈបរណៈដ៏មានគឺសរសេរពោសង្យោគសញ្ញាណរោពីលើណហើយដបើខ្លួនដាក់លេខ8លើថាបរណបរណដ៏មានឬសារៈប្រវត្តិបានសេចក្តីថាតំណឹងពិតប្រកបលោកយល់នឹងដោយយោបល់លោកក៏ម្យ៉ាងហើយលោកអង្គផាន់យល់នឹងក៏ប៉ុនពុតនោះវាចេះទេសូមជ្រាបថាពាក្យនេះបើយើងចង់ហៅជាបាលីក៏បានជាសំស្ក្រឹតក៏បានឥឡូវយើងត្រូវថាសំស្ក្រឹតមុនចុះកុំអាននិយាយពីសារៈនិយាយទៅពីព័ត៌មានសំស្ក្រឹតគេហៅវរតមានវរគឺអសវោហើយតនៅទីខាងជាប់វោបានរោនៅពីលើតដែលយើងហៅជើងរោឬរោផៈរោបានហើយសង្កត់ហៅរេផៈរេផៈនឹងគឺរោដែលសម្រាប់ឆក់សម្លេងទៅនៅពីលើតួបន្ទាប់នេះនឹងគឺសរសេរវោតរោពីលើតហើយមោមៀនឹងណោអានថាវរតមានវរតមាននឹងបើជាបាលីវិញថាវត្តមានវត្តមានវតពីទម្រួតទីមកមានណោគឺពាក្យដែលថាវរតមាននេះហើយដែលបុរាណខ្មែរយើងយកវធ្វើជាពោគេមិនអាចជាសាអាយាមកទេគេនៅជាពោអញ្ចឹងវោពោនឹងក៏មកពីវោគេថាបរតៈគេអានបរតៈបើចង់និយាយថាវរតៈអុយមាណៈនោះមាណៈនោះវាជាតួសុភិកតួបច្ច័យគឺមាណៈបច្ច័យសមនឹងវរតៈនឹងទៅទៅជាវរតមានខ្មែរយើងយកវោជាពោយកមកប្រើថាពោដ៏មាននេះព័ត៌មាននឹងជាពាក្យសម្រួលតាមចាស់ទុំដូចជាបេតាហៅបីតាមេតាអសតតាគេអានថាដាអធិបតីអានទៅជាអធិបតីសេនាបតីជាសេនាបតីពីព្រោះសម្ដីនឹងខ្មែរយើងពេញចិត្តនឹងទៅតទៅជាដល់ព្រោះហេតុនោះឯងចាំងបាលីនឹងក៏ដោយគេឲ្យផ្លាស់អសពីរនឹងបានគេហៅយកណែតន្តជាជាមុតជាឬយកមុតជាជាតន្តជាឯតន្តជានោះគឺអសតក្រុមមុតជានោះគឺអសដព្រោះហេតុនោះឯងចង់ផ្លាស់ដជាតក៏បានតជាដក៏បានតាមការស្រួលបាននិយាយទៅបាលីវិញឧបមាថាដូចជាទុក្កតੰទុក្កតੰប្រែទៅថាអ្វីដែលគេពិបាកធ្វើដែលធ្វើបានដោយក្រដោយពិបាកអានឹងគេថាទុក្ខតੰគេនិយាយថាទុក្ខតੰកម្មੰការនឹងវាពិបាកធ្វើណាស់ប៉ុន្តែគេចង់ឲ្យសម្លេងនោះវាខុសគ្នាមិនដឹងជាពីកាលណាមកទេនឹងគេឲ្យយកតជាដទៅជាទុក្ខតੰប៉ុន្តែដល់អានវាលឺថាតੰតੰនោះគ្នាប៉ុន្តែតੰមួយសម្លេងចេញពីធំទល់បទល់ថ្មីអានឹងគឺតថតោធោណោនោះតាំងមួយអសតដនោះយើងខ្មែរអានថាដជាតិតែគេអានថាតដែរប៉ុន្តែតនឹងសំលេងថាតបើថាជាបែបថាតចំមួយតថនោះគេអានថាតបណ្ដាថ្មៅអស់ថ្មែងយកគាត់ដល់ពយលឲ្យចេញពីថ្មែងឲ្យលឺមកខាងថ្មែងអត់ថា
จ้ามุ่ยท่าตาน้องขมายมันเจ้าเจ้ามันเจ้ารวยจีนเพราะให้น้องบ้านที่เกิดรอบเจ้าจีนดอไอ้ตามปิดน้องสำเร็จน้องไปจิตขี้เท่ก่อนขมายยืมไปเจ้าจีนดอเจ้าจีนปอดดมเมียนดอละเล่าปังกาเตี้ยชั่วโมกกระไซด์เนี่ยหาวซาระปอดดมเมียนบ้านปอดดมเมียนนั่งสัมปลายลูกสันลูกสูทับปลายทำไมปอดดมเมียนนั่งวัดตะมานนั่งวัดตะมานนั่งปลายท่า เอาไว้ได้กับปุ้งแต่บ่แปลเอาฉบับมาทับไปจุดบอลบ่ยี่ปีรุ่งถ้ารุ่งไปจุดบอลเรื่องเอาไว้ได้กับปุ้งแต่เราไงนั่งหาวัดตะมานคือพอตะเมียนนั่งตำนั่งได้ทำไมทำไมเนี่ยตำนั่งได้เติมหนึ่งการเมียนนั่งหาถ้าพอตะเมียนถ้าให้จะลูกพันโยให้กับลง ทำมาปลายมาลองคิดถ้าวัดตะมานจองจะเกิดบ่เลยวัดตะมานมาตามนึงเด็กคลายโมจิตปอดตะเมียนนี้กูอ่านปอดตะมานบัดต่อเนื้อไปเลยโมจิตเนี้ยโมเชียซาจอกนองวงสำลักนี่ยี่ตามขมายเต้าโมนึงเจ้ามาเมียเต้าจะมาให้ไอ้ขมายไปโปรตักไว้เนื้อไปเลยบุกจอบเต้าจะรูปสามมวยไอ้ไปอ่านถ้าวัดตะมาน ปรตมานเพราะเราเลี้ยงทามันก็ไปปลุกจากจุ่มยังหาปอดมีนไทยยังยึดถ้าปอดมันวิ่งไปพลายจะเชี่ยวขึ้นแก่มันรู้ดีนี่ไอ้จะมาตามจะนำสำเร็จหมดท่าเปียนามุ่ยสมได้แต่ยังนี่ยึดจะบวชชิลคู่หายเบียข้อหายนั่นคือยูชนะมันเต้ยยังแก่วิ่งมันบานโดยเปียถ้าปัตติเงียน ปัตติเงียนไม่คุมโลกูโลกใบโลกดอนหมอกปัตติเงียนอันญาติก็ระบบบูขนมศาสนานั่งก็หาปัตติเงียนมีคุมได้บัญญัติตามเปี้ยนนั่งว่ามันแม่นปัตติเงียนได้สำใดขมายก็อ่านปัตติญาณไปเพราะสอดเตะวันนู้นไปเลอะสอดเดะวันนู้นไปเลอะต่อโมตมาตมาเดี๋ยวจะวัดตมาเนี่ยยังไปต่อหนึ่งโมตมาตมาว่าแม่นจิตตโมตมีได้ ก่อนหน้าเราบ่โบราณถ้าปอดมีนได้อันอันปอดตะมานไม่มีในกิจการยืนปลื้มเลยเด่นเด่นยี่นี้โดยลูกองค์พันสูนั่งก็ก่อนเดือบโยเล่มันอ่อยถ้าปอดตะมานนี่ได้ลูกตัวทายจังก็บ่บ่ไรจะกี่เรียนสอบไงนั่งกี่อันวัดตะมานวัดตะมานนี่ชื่อชื่อชั่วโมงกี่ชั่วโมงผิดพลาดอักขยาจำนายทางการผมใบเทียร์สับเด็กต่างหาวท่า เว็บที่ปุ๊กชั่วโมงหมดชั่วโมงหมดก็บอกเว็บนะพ่อคือปัจจุบันเว็บนะปัจจุบันโดยจากขยมเจอขยมทวีขยมเอาอีนั่นคือที่ปัจจุบันก็หาวัดตะมานคือโดยที่ปอดตะมานนี่จังอะไรซาระปอดตะเมียนจะให้ไอ้ที่โยซาระนั่นมาใช้คือโลกนับประกาศเตี้ยดุกท้าปอดตะเมียนแต่เมียนคลำซาแต่เมียนประโยชน์ อันจะได้ซ่องบารังจะอันจะได้ซ่องให้ปอดตำนังไอ้มวยเด็กคูนอมโยมอ่ะไทรโยมอ่ะไอ้ออนลูกเนี่ยตำออลีรอคเนียนึงบ้านจะปังตาเป็นโจ๊กเปียซาระในมวยหม้อปนกับตอนเนี่ยอ่านตัวอ่านซาปอดตะเมียนนึงมันกาเต้อ่านนึงโคยะโคยจำได้มวยฮะ เมียธรรมบาลเสพยาลมลูกจางวางวิจุนจรรดองนะปนตะกุนเนี่ยอันนี้อันกี้มันเศร้าโยจัดตกดักคลาสกับทาซาระพอดเมียนดูคลาสทาซาพอดเมียนดูทาซาพอดเมียนว่าบัตรโรตุที่พอดเมียนเดรุซาจะทำไมวิ่งพอซาจับซาหลังเดือยยืนทันยี่จะกิซาหลังจะทำไมเจ้ามาซาปีซา ซาหนึ่งคือมีนโรดิซาสราซาเอเดวรูลองเทียนนั่งกี่ฮาวซาเวียที่เราไปยังเจอโน่จิงจังนั่งรูมีนตุกมีนใดซ้ำจิงจังนั่งวันเราซ้ำเวียดอกพี่จิงจังนั่งลองเทียนคือดอกเลี้ยมเจนเอาเจ้าตุ่มเลี้ยมมันอยู่เด่นกรอบละเอียดโอ้ยสราวนึกบ่ายเช่นไงบ้างคนนั้นบุปผาเช่นนะ อันนั้นก็หาวซาซาที่หาวซาเศร้ากว่า
คือสูตรถ้าจ้องกอนั่งไอ้กูอัดมันเยอะแต่เต้นกอซาเสาซาดิแต่เล่นแต่เล่นกรอบเสาหนึ่งหล่อนะอันนั้นเขาซาซานั่งอัดโรดอุ้ยบ่ยังอ่านซาปอดเมียนบ่โดยจะซานั่งจังได้ที่จะปอดเมียนนั่งกี่รูซาเราจะทำไมเจ็บเมียนจิตปอดเมียนเมียนคลำเมียนประยาวนี่ดิทำไมเจ็บเริ่มลึกถ้าก้มอ้อยอ่านข้อจังอุ้ยเจ็บแต่กระช็อกให้นั่งแต่ยับจบแต่ยับตัวน้ากรนตาละนั่งลื้อจำมันติดจังหมดไปนั่งซาละปอดเมียนสารปอดมีนความจำสาระปอดมีนนู้บุเวงนะปอดมีนสาระปอดมีนสาระตูระเล็กสาระตูระซ้ำสาระประยาวเวลาสาประยาวสาตูเล็กสาตูซ้ำตูระเล็กขะหมกปีตูระปลายเท้าปีจมง่ายเล็กขะท่าเสยกะนกคือจับแพร่อ่อยเท้าหนึ่งเตี้ยท่าเตเลกรัมอาจจะเซ่โมไปจำง่ายเตเลโฟนมียีรุษับโมไปจำง่ายผมจะมาทัดตู้เลยตู้สามท้ายมันจะตู้ดักเลยตู้ดักเนื้อขบีอะไรเวียข้อคณีจังบ้านจะต้องกลมเจ้าหรือกลมอาหนึ่งเต๋อปอดยักเต๋อแน่ซอสไปเมียนโดยเจียยีจะบุกใบจุเจียธรรมานจะนำตู้ตาព្រះរាជាអង្គការនៅព្រះបន្ទូលសូរសីហនីតបាទសម្ដេចអង្គអីអង្គអីគឺចេញទៅនាមទៅມັນថាណែសូរសីហនីតទេសូរសីហនីតសូរប្រតិក្រៀវក្លាគេមិនមែនថាអង្គអាចតែក្រៀវក្លាសីហនីតថាបន្លឺកំចូលឡើងដូចជាសម្ដេចរាជសីគឺគេយកព្រះរាជាដែលចេះអំណាចរបស់ប្រពន្ធណានោះទុកថាមានដែលចេះនោះឯងក្អាងខ្ទោខ្ទោអីទៅវាដូចជាសម្រេចសត្វសីហៈដូចជាសម្រេចឌីយ៉ុងនោះបើអានសាសាណែនេះសូសីអានិតនោះទៅជាឮសំឮសីអានិតទៅវិញពីព្រោះសូដែលយើងឮសូនោះអានឹងក៏ដាក់រោពីមុខស្នូនឹងក៏រោពីមុខស្នូគឺដែលលឺមកពីសូខ្ញុំបើអានសូស័យអានិតហើយទៅជិះទៅជិះលឺសំឡេងស័យអានិតទៅវិញអូនអ្នកអានហ្នឹងมันដឹងជាខុសទេទុកជាគេនិយាយប្រាប់ថាខុសគាត់ជាចេះមុខរឹងនៅនឹងមកអំពីប្រកាន់មានអ្នកអូនតែមានអ្នកហ្នឹងដូចអាត្មាជំរាបមុនអស់លោកក៏បានយកទៅរៀបរាប់ក្នុងពុទ្ធសាសនាបដីហើយអធិមាសុំនិយាយពីមានអ្នកហ្នឹងមិនតិចចុះទុកកើតកើតប៉ុន្តែច្បាប់យើងសាសនាយើងគេនិយាយចឹងមានអ្នកបលៃហៅមានអ្នកយើងប្រើមានអ្នកតាមសង្ស្ក្រឹតសង្ស្ក្រឹតគេអានធម្មណាស់អសសគេនៅពីមុខមួយសនឹងឯងបើគេចង់ផ្លាស់ទៅជាវិសារជនីទៅជារះមុខនោះនឹងគេដាក់ហោពីមុខបើយើងសេអសបរាំងគេដាក់ហោពីមុខដូចជាព្រះដូចជាតាជាអញ្ចឹងគេទៅសេព្រះនឹងគេទៅសេ P L O R H គេមិនដាក់អេសទេគេអានតែព្រះកុំឲ្យអានទុកលើជារះមុខអសហោនោះឯងព្រោះសង្ស្ក្រឹតគេប្រើអញ្ចឹងសំជាបនឹងវារៀបដល់ទៅសារៈព័ត៌មានសំចាំអញ្ចឹងចុះគឺតំណឹងសេចក្តីអ្វីដែលមានប្រយោជន៍គួរចង់ដឹងគួរចង់ស្ដាប់អានឹងគេហៅសារៈព័ត៌មានកុំឆ្ងល់នឹងពាក្យព័ត៌មាននោះព័ត៌មាននឹងប្រែថាហេតុថាសេចក្តីថាតំណើថារឿងដែលកំពុងតែមានកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅវត្តមានៈនឹងថាតែកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅដែលលោកទៅយល់ថាយកណោមកដាក់ថាពរណៈមេដ៏មាននោះវាទៅជាសម្បល់ទៅវិញទៅមិនមែនទេយល់នឹងខុសទេហើយលោកថាសារប្រវត្តិនេះក៏ប្រើបានមិនអីទេសារប្រវត្តិប្រវត្តិទេក៏ប្រែថាតំណឹងដែរសង្ស្គ្រឹតថាប្រវត្តិប្រវត្តិយើងយកវល់ជាពោទៅជាប្រព្រឹត្តតែយើងថាប្រព្រឹត្តសពថ្ងៃនេះបើជានាមសព្ទគេអគេសរសេរប្រព្រឹត្តតែការប្រព្រឹត្តសេចក្តីប្រព្រឹត្ត
ចប់បើជាកិរិយាសព្ទគេហៅអភន្តរកិរិយាគេសរសេរប្រព្រឹត្តមកអំពីពាក្យថាប្រវត្តិសំស្ក្រឹតថាប្រវត្តិសំស្ក្រឹតថាប្រវត្តិឥឡូវបើលោកចង់ឲ្យថាសារប្រវត្តិក៏ត្រូវដែរប៉ុន្តែគេមិនបានប្រើដែរយើងបង្កើតទៀតវានាំឲ្យទៅជាមួយជា 2 ទុកនេះសួរមានប្រយោជន៍ដែរពីព្រោះលោកចេះឆ្ងល់នេះសំរុំគួរដោះស្រាយទី 2លោកសួរពីពាក្យថាបៀវត្តសៈឬបៀវត្តសរៈប៉ុន្តែអានថាបៀវត្តដូចគ្នារោប៉តិសាទចេញពាក្យនេះមានន័យប្រកបណាមានន័យថាប្រាក់រង្វាន់ឆ្នាំយល់នឹងត្រូវហើយបុគ្គលិកណាដែលធ្វើការជូន រាជការឬឯកជនក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំគេបើប្រាក់ឲ្យម្ដងប្រាក់នោះហៅថាប្រាក់បៀវត្តចុះបើបុគ្គលិកនោះធ្វើការជូនរាជការឬឯកជនក្នុងមួយខែក្នុងមួយខែមួយខែគេបើប្រាក់ឲ្យម្ដងប្រាក់នោះតើ គេតែងនាំគ្នាហៅថាប្រាក់បៀវត្តដែរតើគេហៅនោះខុសឬត្រូវបើសិនជាខុសបើសិនជានឹងអត់ខុសទេប្រសិនបើខុសសូមឲ្យលោកផាន់យល់ជាងគេមិនដែរនិយាយបើសិនជាទេបើសិនជាទៅមកលើនេះគេថាប្រសិនបើខុសតដាក់ជាមើលបើទៅជាវិកតិកតាដោយអាត្មានិយាយពីថ្ងៃមុនថាប្រសិនបើជាប្រាក់ ប៉ុណ្ណោះតើអ្នកយកឬទេឥឡូវខ្ញុំចាប់អ្នកមួយរយរៀលខ្ញុំសូមជូនតុកមួយកៅអីមួយតបសិតតែឈើបេងតើបងឯងយកឬទេប្រសិនបើប្រសិនបើជារបស់នឹងអានេះតើបានត្រូវឥឡូវបើសិនជានេះគឺអាត្មាមិនចេះទេលោកត្រូវលែងប្រើទៅហីប្រើប្រសិនបើទៅប្រសិនបើខុស ตากูหาวอย่างนาตวิ่งตอนนั้นโลกยลได้จิตเราให้ปัญญาเวทยืนหนึ่งลบเลี้ยงก็มันมีประโยชน์อยู่ที่อาตมาทรงประโยชน์ตรงนี้มีขนมวัจนานุกรมอาตมาจำเบียการนั้นยืนจ่ายเบีย สมัยจ่ายเบี้ยนั่นคือโยเบี้ยขนมสมุดนั่งมันดังเกี่ยมเมียนตราเมียนจำละด้วยไหมที่โยมมาจ่ายจำนวนประคีพรุ่งโบราณไปดามขนมกุมปีข้างศาสนากุมเมียนที่ห้าวกระหาปณะสังสกฤตห้าวกระซาปณะยื่นห้าวประกระหาปณะนั่นโดยยื่นห้าวเรียลยื่นห้าวรูปียื่นห้าวจัดผู้เมียไอ้ยังยื่นห้าวเจียห้าวไอ้ยังปั้นที่ห้าวกระหาปณะ กะหาปณะนั่งเมียนชมุจรัญญาณนะเมียนกะหาปณะจอเมียนกะหาปณะเนี่ยสควอนเมียนกะหาปณะตัวใส่ประเมียนกะหาปณะตัวใส่เมียจังโดยเฉพาะฟรองพระไอฟรองเมียฟรองพระหรือจะเราเมียนโอฟรองเมียนอังเสียงฟรองอังเสียงฟรองไอ้จังนั่นคือ เบียนั่นก็โยมมาจ่ายจำนวนประจวนจ่ายเบียเนี่ยธรรมะก็มันจำมันดังขนมราชการหรือพระองค์นาได้ขนมปฏิยืมก็อ๋อลูกไปดามน้ำมือน้ำแสนขมิ้นประแค่คือมวยชั่งน้ำเจ้าบ้านหลวงวันมาดองโดยอัญญาลวงโดยมีกองบาปสมะอัญญาลวงมีกองเตียปนเสา อันยาดวงมีกองปนเตียกัดตำน้ำไอ้ยกปนผีเรียนเนาะนั่นคือมาชั่งน้ำตะบานมาดองปนตอนนั้นมันยกมันเย็นเย็นปีนี้แต่เจ้าตัวหลวงวัวเนาะมาชั่งน้ำเบามาดองบ้านที่โบราณเอาเบี้ยวัดวัดสระหรือวัดสระนั่นแปลว่าชั่งน้ำเปี่ยสังสกัดคลายมาคลายมาเลยเอาสร้างวัชระเฮ้ยสังสกัดเอาวัดสระหรือวัดสระ วัดสะโดยเปียทวัดสายอย่างคือฉน้ำ
Pratnung mạch nam tàu bàn mà đó bán chỉ hát bia buồn. Ôi mấy cái thạc bia vì phút bia mới ăn miền prãi à nó. Chốt đó là lâu và ọt chai bia tức tiệm nâng vui của chọc mó. Dọc prãi dọc ca nâng chỉ chìm nuốt bia nâng tức của kiệm nâng vì nơi chỉ bia chẳng. Nơi chỉ bia chẳng. Chốt đó là lâu prãi khai, prãi thằng ngày. Prãi khai và dương hào thầm mía sạch. Vì xua tha. Còn cái mình bằng cáo tới kiệm nâng. Thì tôi thật lúc nâng nợ nâng thư ca nâng thư ban phải giao dân mấy thật kì miền mía sách. Trăm tham mía sách ấy bảo bạc khai nghe xa xứng ngõm. Cho bảo bạc thằng ấy thì thật tị nịch. Tị nịch cứ bạc để ban rõ thằng ấy. Bán chỉ biết nịch của bạc ấy là cái thằng. Thì thần nhạc tị nịch nó cứ mà nó cứ dồn là dế cái thật tị nịch. Một bị tị nát bạc thật thằng ấy. Hồi ít cắt và chay nó cho mò sụp phít nó mò tôi chỉ tì nít. Vẫn đã bỏ cháu thì thật tì nít. Là bật nàng ít nó vừa nâu chóng cháu ít cháu chỉ ý. Biệt nà khá lấy ở cháu chỉ về. Còn nó thật đại hào ở xuống mất cái hào tì nít thôi. Tì nít. Bà mìa sắc nó vừa khai. Ở lâu mìa nó vừa co quên sắp. Bà chơi ấy chú chết chứ. Thà mìa sạch. Bà xa lấy cháu chỉ mìa sạch cả. Nhạc sĩ Phạc Khai, bà sĩ Phạc ngay ra, bà Phạc thật tì nít, bà sĩ lấy thật tì nít cả. Nó thả dương thật tâu chấn, vượt nôm ở thịt bà. Ní cứ bệnh dưới tàm nâng thế, chẳng ấy bà thả Phạc thân nâng xong tha, xảy ra, còn thả bia thế nữa. Nâng vượt tâu chứa, vát sạch, vượt tâu chứa vát sạch, vát sạch cả. Ở trong đó là vát sách, vát sách cả. Rứ bà thân đâu đã bia vọt ở đó, có tha được cho. Xong rồi lúc chế đẹp chăng, lúc phong chế đẹp chăng cho, lúc phân. Bia vọt nó mộng, tí phía đám dương chạy bia ấy, mà chẳng nắm cái tập ban bà giáo chẳng vọt nó mà đòn. Nên dù loài con là nấu dương sạch bà lạ được cho. Để lúc vô thập lạ đồng vọt chẳng nắm nó trâu hơi. Bạn đã tạm bứt bà thập bia đồng vọt chẳng nắm. Thì bố ca nó ọt phạt để chạy bia. Chạy bia của bán, chạy cả lẹ của bán, thì do cả lẹ nó mà thua bọt ra phần đây chứ xong qua đó. Thì chạy chùm nụ phạt đó. Vừa đôi chờ bà tê Campuchia dương ca xa mai ở nào thì cung cái bọt ra cả nó tổ châu cho chứ ta thăng ngô đó là cái nha. Để chắp khô chùm phát một phút lúc xa chú. Và dù dù sao cũng có cùl. Khá chết anh dê dàng thầm ai chăm lưu chá chá ơ. À nay cơ tuần chết tức xong không ai bạc thân à. Hát bạc thân à không ai chuộm năng á sật nó lấp nế. Hào hào phạc cạc cạc lạ nó rồi ốc bạc thở hơi nó. Chốt nhạc lúc sách chú chốc ai lấy nó cắn vào mạng đó vừa cả khó ra. Ôi là lùi á thôi. À nâng dạng cái xong nó mọt thì rương ca chạy vì đôi chứ thôi nè. Thôn nọc bắt sắp ngay để hào cho thôn nọc bắt cái phạc cả đá này. Vô cả đá mà thơ phạc của bà. Cho bà ấy khó thì bấy. Được cho nó là nhóm đô chỉ chồng rô khôn. Thế vô mà xua cho ấy chẳng. Miền phu mà nè. Miền phu mà nè. Quất cả đau luôn. Mình thấy chúng tôi. Tôi cũng không xua thăm mấy. Tớ phụ, rồi khi mình sâu sửa luôn rưỡi, quật lại ra, nhóm đô chỉ trong rộ khuôn. Bà Tam chậm lại đi, cứ phụ nó, quật trong khuôn. Còn thế bà Tam, à cái xua có cua xong rồi. Còn thế bà Tam phất xong đây khuôn nó. Á à, chung ngư khuôn nó. Miên mà nụ nà mà nẹ chọng bàn thì. Bà đủ cho nó. Phùng cua sắc. Dạ. Á xong nua nó. Cua cho lại đôi mà lại cho vinh. Thì chẳng có xua khuôn nữa đây. Á à, nế kì hào xong đây xa manh gì đó. Xong đây kì hào kriêm ở phía xa. Xa manh ở phía xa kì chọng dễ kì dễ thơ. Và tam tầm lọt thơ. Tam đừng đọc tớ bà kì dây thả ở trâu. Sở thôi sở xê sở bọt sản án kì thạc nhóm thằng ấy ní mình sâu sửu luôn.
đôi chỉ rọc co khrun rọc co tôi sạc vừa chít chít nâng khrun vừa đuôi tạ đam rọc co khrun kinh dây thả rọc co mẹ chọn khrun đấy mẹ nà chọn đấy dạ đi chọn vì chọn khrun mới có mấy nữa chọn nó cứ khrun vừa chọn đó còn mẹ chọn này nà quá còn nó có đòi là dây chân đó vừa đuôi chỉ có chọn khrun mình ấy đấy đọc sai cái nâng bà này thả rọc co khrun Tên xong phía xa xa khám ai rô bó xâm đách bà tông về riêng dù nát Bà tốt nam mùi con trăm bay rôi phải sập bay Trung sụp quân nam mùi con trăm buôn rôi học tập trăm buôn Miên chỉ vất rô là vinh hơi Cao bịt ngay ti mùi khai tây hà nam mùi con trăm buôn rôi phải sập trăm buôn Khá nhóm chú mô phra khôn Nghệ dụ tà la mộng phê mì chia vọt đầm rây xó Ti ruông khách bắt đầm bóng Ban từ chút lúc bạc rung mẹ mì phun chìa phâu sắc ta nêu krong phân đồng bình, bạc thả. Cả xuống khu sá ca, ban chìa rơ rơ cả xét át xâm lên, đai kì bóc bóng chào rọt riêng, một riêng trong tục nặng tam krong tam phụ. Cả nông lúc miên xâm lên xâm phía hạ xa xa khám ai phong. Cả nhóm đăng hơi, ban chầm nái đam tuân, ô tràn quan riêng, kinh cả xét xe học tập chừng đôn mà phây mùi. Chun lộp prak prum đam bay sna som lộp prathien karya lai kusna ka Mita chui chat oi at sam leng chan oh robot sam dach prasong kariet chun nat chia maha mandit Nea riep chong thiet ta chiet đam bay sop sai chun kon chau chiet Campuchia sạc ta riêng tau tau veng tau Bo ra na phía sạch tha Vapa tho ro lung chiet ro liay Vapa tho puan riay chiet kang skan Lúc bà thiên cà rìa lấy miên chất thân ai hà phía xa khám ai đôi khi nhóm đá có bán chất ở áp tầm lên tầm phía áp to xa thẻm nít túc kia đang tuấn chun và cha chun là tam lâu vô tử căn à rìa thó xóm bố ruông rương ơi nhóm tử chạc phết nhóm tử chạc thân em áp phàm rồi dìa ơi mình toàn chia xa chấm lời nít cho bán á cứ phu nút Mình men, ôi phết mưu, mình men, ôi phết chắc, mình men, dọc thân em một chắc. Khluôn quạt đi, mình chắc khluôn quạt đi. Nhẹ để cho lời biết ní, sân tay cực nìa. Sân tay nó có prao nà, sân tay cái prao đòi lại chứ, khi mình men vô một prao chân thích xong được phán chiếc. Nên cái thà stư tay. À lâu nên sợi của sân đúng không? Sân nó bị nó sọc, à thơm à sọc xoáy khi mình dây chân sân phát sợ sừng. Cái bạc sừng ngọt bạc vậy. Cứ stư, bị nó cái thả stư, rọc co. Ai sân nó cái gì vậy chứ? Cái thả dương sọc thằng ấy, không tôi phải chăm cái này thả nà nơi tích, nà nơi tràn ấy. Một vừa ca ruộng cái này nó vừa bị bạ sân tay tầng ọc cái này cứ thả sốc tay vậy nó bán tình dây sân sốc sân tay dù thả cho văn ấy miền nó không bị trộm nó phát miền sốc sân tay cả rồng đạn có rồng nó thả lên dây sân biện ní kinh dây đi rồng tam thơm mà đá tê bờ mình dây không bột xa nám vô mà phá vừa trở lòng Bà thả stơ tay nó được bán viết cho bà. Thì bà stơ xa lắm. Stơ cứ thả vừa rộng vừa mình tinh chìa cực rắn ấy cứ vừa sẽ stơ đấy. Nhưng có sẵn những bà cho họ thấy thế. Biết anh ấy có mình râu cua nâng xua thế tôi chạc vẹt chạy đi. Nhưng mẹ như vậy thế. Bà trong sông mà thơm áp vô mùi ở chữ hai thả. Tâu nè nè. Thế tôi bài xong. Bài nè này nè. Tập xa Ôi tập bài giờ mấy Ôi xuống như tập bài hay nâu Anh ấy kịp biết thì tập Cứ tha tập tuôn tiên nữ bò đi phố Cứ tập xa bài hay nâu Con đọc đó tìm dây thay lấy cho tập bài hay nâu Ôi miên tập bài ấy xong lo mà hộp nôm dùm nấy ấy cũng khớp nâng Ôi dây tập bài mà mất bật vì kìa mê rồi bọc phổ chuẩn Anh ấy xong thì bà thế tập lọc sẽ đập nhẹ bàn đó Nãy đóng bà răng cho nó đấy nó. Nãy đóng mình sẵn đây mà bà răng thả mình. Thế còn dây bài cho sợi của đó để cái cắt chứ.
khi mình dễ ở cướp. Ông lúc này phá răng. Thế ông khuyên là phá răng của cái miền tay. Chiếc nó có miền phía xa chứ. Ô ly. Hả? Ô ly. Ô ly. Ô ly cứ thay ai kề. Ai kề, nó không khuyên hết. Khi mà thay đây chứ, mình tự trung riêng mấy cái thay ai kề. Thì bộ phòng nó sao kì dễ thật. Từ đó kề. Mình cứ thay đây thôi, tục đây thôi. Răng kia xong là mặt phá thế, lúc cũng chứ mà lời. Còn đặt mà mình đã làm riêng cái chế, mà phần riêng con cháu thì không ai như vậy chứ, không ai thật được chặt bè đi chứ. Vì tôi chỉ có luôn vô sợ ấy, tôi chặt ai bè tôi mình. Tôi chặt bè. Chặt bè, chặt thôi nằm. À, nên mình bạch xuống đi, tôi chặt bè năng chứ. Xong rồi lúc này ung phân, vô đàn khơi bè năng gì đó. Mà đọc sài những lúc mơ hôm chỉ vô đó. Thì tôi vừa nên chỉ ca khó đấy, còn phải để xua mà nó mình phải chủ đề. À lâu là thầm mà xong mưa sẽ bớt nè, nhẹ của ba sẽ ca mùi nè. Của đọc sài ở quốc đó, tôi có bác đi chỉ chọn đắng á. Của ba sẽ ca ní. Quốc sẽ xây tay quốc nè, ở xó có mít của mít đôi của tôi con thầm mà chứ. Còn là cua sáng ngay quốc nó sẽ xây trong trâu phóng. Nâu nó bông khó mùm, nâu khoan sốc. Bụng khu mông nó xa xuống. Cả mặt mà mơ tư mà chạp xa. Quạt đã thả tu lưu ra bằng cốm chiếc nhầm niềm. Nè à thả mà đã làm gì thế. Vì cô ả ní bộ phạm mà đôi phía o chẳng. Còn đã xong chẳng riêng nè. Nè ấy chết về chú mô tư nè. Ô ba sĩ ca du lì. Khi mà đang là dây tu ra một cung đấy nè, anh dây luôn dây sạch ấy có đó. Cái thạc nhóm mà chắc, bà xây cái thạc nhóm mà chắc. Còn là quân mình sau vô lưu đi thì sắp mình bà tu đấy, xong mà chăm đâu, xong ông, lúc nè sạch. Xây cái mà đang là dây tu ra bằng cung đấy. Tóc tập bàn cái dây tu ra bằng cung, tu bằng cung. Bà xây cái thạc nhóm mà chắc. Ôi khá tập đạc tu ra bằng cung, chìa nhóm mà chắc được điện. Vô chứ lưu nè. Ba sĩ ca dù lê à dù hà sắp bì chá nằm. Chịt khám ai. Nâu khoang lách xa xuống. Sốc bông khu mũm khát của bông chàm. Nhưng mà chá thơ mà thả tam chó. Xôm bằng on cai với cha chết. Mưa mình khơi nhỏ xó khát ăn chạm mưa. Thế cột xua khlây đi. Bạn vô mà đọc sài cột. Nhọn ca vị cha chất cổ rốt đó chỉ riêng chỉ rấu chung phố xâm bách chỉ tí cổ rốt nâng xôm khá rạp tú làm phí phía xa khả mẹ dưỡng. Chẳng óc bụng đăng chỉ thôm rư. Mà chứ, à, bây giờ trăng sẽ cái đấy đã còn mùi hào ổ phục thôm nâng mà đại thôm, tha thôm thôm. Chẳng óc bụng đăng chỉ thôm xây rư thôm bọc. Khang mà đai rưu khang một phục chê. Chùm nay khang nhạc nơi sọc sài chùm cá. Chá ơn để phá tiết thùm. Cũng sâu miền tiết. Thá chê. Có đã thả ôm. Đô nhạc nơi tí cùng đi. Nhưng mà chắc ngọt ná. Trong tiết ôm ní. Hẹt đôi mà đách bàn chỉ chắc túm. Cũng dọc một phá ọt bàn chá ơn đôi tiết thùm ní át ní phóng. Trong tiết ní. Mùi na, phở xò chiêng na, hẹt đôi mà đách bàn kìa mìa hào thả pu đồ vinh. Pu mìa nâng miên hào thả miên, miên, miên. Ôi, phụng đăng kìa phô ôn, phúc đi phô ôn khang mà đại kê. Kìa nè khang bong thay, phô nâng bong thay sấy kìa hào thả nẹ. Đôi khi nìa phụng đăng kìa bong thay nâng khang na kê. Khang ta đầy rư khang phô phôn của phụng đăng. Mà giang kết ông được bọc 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 hào bọc bọn thả ôn. Bọc bọn... Cắt ngò rồi chân à. Thả ôn ấy bọc bọn hào, bọc bọn vinh hào bọc đấy thả bọn. Ní chỉ biết là ồ hơi, sẽ đôi chứ chả lâm thả bọn bọc bọn bọn cao. Lâm thả bọn bọn. Các chân bị phô mặt ai chẳng mùi.
Nhưng mà chắc sẽ xe xe bọt nơi trang sẽ đây là ngôn khao. Cùng vô là bịa, rẹt khi đâu xa. Thì cái đây đô tra bằng công tu thoai khẳng đưa nơi xôn xe bạch cho mà chắc trông về nhẹ. Cùng vô là khi ngôn mà chắc. Ôi, ớ sẽ cái đây xong xa ở tiền. Chỉ có xua chăng đó. Nè, nè, dù lý xua nâng khổ, gọt thông ngò mà nó bỏ nạ thơm á. Xong đó xa lại đi chứ. Tầng này cứ xa lạnh kê xa nằm mặt hào đấy, bị buộc khả mẹ dưỡng, mình đôi chiếc đất dây, mình đôi bà lây dây. Bà lấy kê ta lưu lên cái đăng thật hàng ở cốc rước hàng ở đài rồi mà. Ở phía xa đất dây, đôi chân, đôi chiếc ná, cứ kê miền này chẳng chờ. Tại khả mẹ cứ thầm bà miên, miên những cái chỗ thầm miên, miên những bà ôn, âu rước ôn mẹ. Thầm miên khang ở đài, miên khang ở cốc, miên khang ở đài, miên khang ở cốc ở nước kê, cái đặt bằng thay. Atma saman đó cứ bồ ran dương bị đá mình mến chỉ là nguồn sống của phần năng để phân từ lúc mình chăm ở dương bị ba có cái hao dân được bao đó à tiệt thả ôm thả ôm thả ôm ní tiệt ní co tơm năng ca chia sẻ may to mở con đường cùng chơi nhà sọc cáo kia mình sau đại phà con đó bậc cao nên dây thả thôm thả ai à bốc thôm mà đại thôm và nhà để khi rước áo như tháng dầm bay nhà xoài tạm ca bất cứ vùng đông nhà sài nhà phồn pin như nào đi tiệm ôm nước cào ôm cái háp tiệm tùng dừa tiệm lược tùng dừa thon nòm ai thôm nó cứ thôm nó còn háp thôm háp ôm là ôm cào ôm dừa những tiệm tùng dừa những đôi kiện dây nước cha nhìn không nên tội ta chẳng sài bỏ để thuốc xí thì thay nhầm nhằm những cái tiệm tầm dư, cái dư cho khám mênh tô chê. Tôi chết ra đây lệch đoạn tên chuỗi nhưng mà ông phô niên nhằm cho cô, thì nhằm đi tư. Đó đọt bình của mông ấy lên nhằm á. Hồi bà đây cái thạc kênh. Những cái học tiệm tầm dư, tiệm thân hòm, cả nào nấu tô kênh cho cô, kênh tư. Những cái cao đều nấu tô, cho bà đọt thôm ấy, cầm lọ ấy. Thì anh cho đọc kênh sân á. Đại cái tha nó là tham ác mà nó thế. Đại cái dây thật kênh nó cái xã hội kênh nó vô quê như đó. Thì tôi kênh chọn chắc. Nhâm em á. Thì thả ở kênh nấu thật khám mê người chân. Nấu thật khám mê người chân. Nít lọt bỏ xoay tạm vô đi. À chương kênh đâu. À khám mê như dây chắc. Biết nâng có sẵn cái phá cho dương mình tự tốt đấy. Còn là cái hát thân nôm của khu. Thân nôm của khu đó ta của ta nhằm bái nó ta. Ta còn phải đấy. Có trong ruột dù đấy. Thì ta vừa bùa hát anh đối con khám mê như vậy. Hồi bà ta nâng còn miên gầm nít chứ đâu còn không đấy. Còn ta dơ bà hỏi anh khám mê, hỏi anh là vô quê nữa. Còn là bởi vì trăm cà phích khi nông bọt xuống hàm khi mình bảo sao hết. Thì hào biệt tầm dư, biệt mà nhai mà nhò. Biệt nó gặp biệt mà nhai mà nhò. Mình mên tầm mùi và nâng đến bọt bao khá thả mâm, khá thả âm, khá thả bâm, mấy cái khá thả lấy cái sân mất ấy. Nẹ con chân ngó lấy, nẹ dù lý con chân ngó. Nẹ chân này dê mấy như dê gì chứ. Còn là dương thơ lọc thả thôm đó. Ôi trăng khang là đai khang là bốc tôm rồi thì bà lấy miền. Mìa tổ lát cứ mìa khang mà đai. À bốc thôm khang mà đai chẳng để bà ôi chú bác cái thầm mà ha mìa tổ lát. Cứ ở bốc thôm hay nông. Bà thầm mìa tổ lát để thấy cái thầm mìa. Ôi chú bà chia sẻ trầy vinh cứ mìa tổ chá. Mìa tổ chá mà đai miếng khang mà đai. Ôi bà chìa khang là bốc thật bếp tốt chà. À, bếp tốt chà cứ mà đại miếng khang là bốc. Ôi mìa tổ lát, mìa khang là bốc. Mà ha mìa tổ lát. Kìa, à bốc thôm khang là bốc. Nó khang là đại, mà khang là bốc bếp tổ lát. Bán thì bồ ráng thì hào bếp đô lắm, bếp đô lắm. Khi mình tham bếp tổ lát đấy, cái tham bếp đô lắm. Thôi đẹp, bếp đô lắm, cứ chìa riêng sát cứ thả. Chìa cả sẵn những đôi trời thì phục thông hàng bảy đà
ແລະឧឆ្ងល់មួយទៀតថាម៉េចនឹងពាក្យអ៊ុំនេះពាក្យអ្នកក៏ឆ្ងល់អ៊ុំនឹងឯងដែរឥឡូវអាត្មាដោះស្រាយទៅនឹងណាឧត្រង់មីត្រង់មីងនេះអ្នកសរសេរនឹងត្រូវមានខ្លះសរសេរមីញោមីនិងញោអានមីងមិនដឹងនិយាយអ្ហ៎មីញណានឹងដល់ទៅនឹងអាត្មាសុំថាមួយជិះទីពាក្យមេនិងមីអ្នកប៉ុនពេញនេះនិយាយមីច្រើនណាមីនេះមីនោះមីឯង មិនក៏ទៅជាមីទៅវិញគឺមេបាអាត្មាដូចជាមិនចេះនិយាយប្រហែលតាំងពីកើតក្មេងចេះស្ដីហ្នឹងនិយាយថាមេហ្នឹងបើកូនចៅគេហៅថាណែមេនេះមកណែគេមិនចេញឈ្មោះទេដល់ស្និតចិត្តហ្នឹងនេះមីអត់ទេមីប៉ុន្តែថាមិនចាប់ខុសចាប់អីទេស្រាញ់ប្រើចុះហូចបើគេចង់និយាយថាកូនប្រុសកូនស្រីដូនតាដល់ដូនហ្នឹងគឺថាច្បាស់លាស់ ជាជាជាដូននៅប៉ុននឹងខាងឪពុកខាងម្ដាយតាអញ្ចឹងបុរាណគ្មានពាក្យយាយទេមានតែដូនមានឈ្មោះស្រុកមានឈ្មោះស្រែមានឈ្មោះភូមិអីសពថ្ងៃដូចជាដូនស្ដើងព្រែកប្រទេនអីព្រែកដូនស្ដើងអីហ្នឹងគឺពីដើមគ្មានពាក្យយាយទេយាយនេះគឺមិនកើតខាងក្រោយទេយាយហ្នឹងវាដោយមកពី ភាសាជាតិខាងយើងដូចដៀវដូចថៃជាដើមគេនិយាយប៉ុនគេនិយាយមិនច្រឡំគេថាពូយ៉ាតាយាយពូយ៉ាតាយាយគឺជាដូនជាតាខាងឪពុកខាងម្ដាយគេហៅខុសគ្នាហើយដៀវគេថាពូញ៉ាតាញ៉ាយគេហៅអញ្ចឹងទៅដល់យាយហ្នឹងគេជាប់មកពីយាយយាយហ្នឹងយើងក៏យកមកប្រើខ្លះទៅឯពិតជាពាក្យខ្មែរបុរាណគេមិនដែលហៅយាយគេហៅថាដូនជើងទៅណាដូន បើគួសំទៅអញ្ជើញទៅណាជីដូនអើយក៏ចាំថ្ងៃចេះជីដូនពាក្យថាជីដូនគឺយាយនោះគាត់ចាស់ហើយគាត់កាន់សិលស្លៀកសធ្វើដូចជាយាយជីអញ្ចឹងអានេះគេហៅជីដូនជីនឹងជាពាក្យគោរពល្អណាបើបួសនេនសឹកមកហៅជីឈ្មោះអីថាជីជីទេពឈ្មោះទេពហៅជីទេពបើបួសផឹកសឹកមកហៅថាអ្នកទេព ហើយដល់ហៅទៅមិនសឹកថ្មីថ្មីថាអន្តិតអន្តិតមកពីពាក្យថាបណ្ឌិតពីព្រោះគេថារៀនសូត្រចេះដឹងជាអ្នកមានការជ្រៅជ្រះហើយបានគេហៅបណ្ឌិតបណ្ឌិតនឹងគ្មានបានតរឋានៈដុកទ្រទេបណ្ឌិតនឹងចេះតែហៅទៅចង់ឲ្យគ្មានសេះអសមត្រូវក៏បណ្ឌិតដែរបានគេចាស់ទុំហៅបណ្ឌិតខ្លាញ់មកជាអន្តិតណែអ្នកអន្តិតមកពីណា นั่นนั่นคือบุพเพกก็ได้บุญเนนก็ได้บ่เติมสักทําไมทําไมก็หาอันติดจ้องมาหารูปรวมหาจีเอาขมิ้นนี่บ่นึกว่าสักมาเติมสักที่พนุเวียตรําตรังบ่ตรําตรังเกียงหาจีมันสิหาจี แล้วบัดเถอะจะหาวเด้อจังอาคมีนจะเสียซ้อมเต้าก็มันดึดนะบ้านจะจ้าทุ่มหาวบันดึดคลายโมจีอันดึดแน่เนี่ยอันดึดหมอพี่หน้านั่นนั่นคือบุพเพกก็ได้บุญเนนก็ได้บ่เติมสักทําไมทําไมก็หาอันดึดจ้องมาหาวรูปรวมหาจี ព្រះអធិបតិស្រីអធិបតានៃសហបតិកហបតានៃមានអធិបតិនៃនេះទៀតហើយនឹងនិតតនីនេះទៀតហើយនឹងអានឹងអ្នកបាលីជំពូកជំពូកនេះនាំគេខូចអស់គេតថាតប្រទេសតប្រដាននឹងដឹងអីខូចច្រើនណាស់ឥឡូវមរោនិតតនីនេះជាប់មិនទាន់បានទេបើខ្លួនវាមិនចេះទីមានតតោ ទូនងអ្នកចេះបង្ខំពីគ្រោះខ្ញុំសូមយើងធ្វើការព្រោះហេតុនោះហើយបានគេទៅអនមានវិជ្ជាយើងតាំងឲ្យមានគណៈកម្មការវប្បធម៌ផ្នែកអសកនោះអស់លោកនឹងលោកសម្រាប់ស្រាវជ្រាវរកពាក្យពេចន៍មានអ្នកបាលីមានអស់លោកអ្នកចេះបារាំងជ្រៅជ្រះគេទៅប្រជុំគ្នាគេរើសពាក្យអនុងដល់ទៅអធិបតិនេះនេះសុភោនេះប្រាប់ទៅមកសុភោជំគួតនេះ
phụ nâng đừng nâu gì nà đấy, đạm mối nè. Chứ ả thư phật tệ ni nó cứ ấp đai miên to là sao khó tỏ tê rồi mà. Tỏ nâng với ả thư phật tế, ả thư phật tà ni. Tỏ dừng án ta mà xóa thả ni á, bọn phật tàm xâm lên mà xóa nó kì án ả thư phật tà nây, cả hạ phật tà nây. Cả hạ phật tế cứ tầng khâu nê mà chặt kia, tỏ rốt hào cả hạ phật đầy. Sẽ cả hạ phật tà ni. Ôi bật thiên nị ca nâng của ba nó còn kìm đạt phá đấy. Kì mình đạt phá chứ, liền tâu rút bật thiên nị ca. Còn nó kìm đạt phá đấy. Cứ tập bật thiên nó chẳng xây đôi, bật đôi. Tục chỉ bỏ rắn của cái miên khoa đó, thầm áo đâm khoa. Đôi chỉ giang sắp con xe quả tơ, vẫn tục chỉ xây tự thơ của cái áo đặt con xe quả tơ chứ. Kì mình đạt hào con xe quả tơ đi chứ, mình đấy áo đồng. Khi mình đã là một miếng kia con kì mình bảo. Đôi chứ bà thiên này ca nó có kì mình bảo. Miếng kia nó mình khó thế con ta kì mình đã là bảo. Chẳng bảo khó đói sợi khó đói. Xua thờ lục nà chứ bà thiên đó nó nẹ sợi nó chứ bà thiên. Hình gì chẳng. Mình tôi chứ bà thiên này ca đấy ọt thế. Ban bảo mình khó thế con kì mình bảo. Tôi bảo mình cùng đã bổng ban sách xoa chứ đâu chứ ra nâng kế. Bộ miền phá hồi sở xê, bà quát chìa sở xê tha, lê khá thì ca rì ni, à thức bà ta ni. Nè, trao bà quát hỏi, quát thà quần sâu chế đấy, lúc nâng quần là lúc thà bà lúc xê chân. Lúc nâng trao ấy, lúc chế hả? Nè, thà bà à thức bà ta ni nó quá khó tì. Nè, à thức bà ta ni nâng trao hỏi, bà thiên ni. Cái này nâng có trâu kê bật thiên này cá của mình khóc đá. Con ta cho bập và lây hình xong sẽ gặp nó. Trong nét sọc hai dương phá khoát khoái anh khá tái mình chỉ khóc tê. Đô chìa thoàn. Lê ca, lê ca thịt ca. Lê ca thịt ca vừa miên lê ca thịt ca rã. Vừa có miên xoại tiết ấy vừa miên tờ rô tờ tế. Chốc bà chong tâu chỉ thay lưng tâu tâu bà mà mấy bà vừa miên cà rạ chân. Cứ bó chỉ lê khá thì cà rạ. Sray chỉ lê khá thì ca rê ca. Thì lê khá thì ca rê ca. Mình mên tâu chỉ lê khá thì ca thì ni đi. Bà bó lê khá thì ca rê. Sray tâu chỉ lê khá thì ca thì ni. Cả nà bù miên rê và rê ni. Bà ca ta tiền rô, nâng bà ca rê ca. Đôi tia dục, cứ tia dọc ca, tia dị ca. Mình tâu chỉ tia dị ca thì ni đấy, mình tâu đi. Chắc bập bà lấy nâng người chồng. Tia dục, tia dị ca, ô ba sóc, ô ba xây ca. Mình tâu chỉ ô ba sóc, ô ba xây đấy. Nâng kì miên pra rụi mà hai. Nè để đục vô lưng trâu ai lê khá thì ca rã. Bỏ ai trâu tam lê khá thì ca rã. Tôi chỉ lê khá thì ca rê ca. Bỏ lê khá thì ca rây. Nâng trọng bán tôi chỉ lê khá thì ca rì ni. Xong sẵn bỏ chết. Bỏ lê khá thì ca rây. Có bán đó trai thần nẹ thơ vô nâu ca sơ xê nó. Bỏ sợi tôi chỉ lê khá thì ca rì ni. Tho bờ chìa lê khá thì ca rạ cho tế. Tôi chìa lê khá thì ca rễ ca. Ní nẹ bà lấy khu mần cú chó lấy cho nếp vừa cho bác luôn nó đó. Thì cái này như xôn bác chồng mì ta pro phần vô lộ. Hỏi bán cho bác lo hỏi tiền. À lâu là thông ai phần vô lộ. Tổ nếp mần ấy đấy phần vô lộ ai rễ khá thì ca thì ni thì ni ca ấy ní. Tại trong này dây nét sụp hấu ấy ná nó mà thông ai mần đá cơn thế. Không ai miên lưng này nó ọt thì. Để bằng cao đầy lâu thôi chỉ lưng mà nó chỉ luộc nó luộc riêng chấm á. Thế mà nó đồng từ. Vẫn được đi tìm gì. Khi xong rác và bà lấy nâng xong sạc rạch tê. Không ai dưỡng tâu mà đùa tê. Bà lấy xong sạc rạch thịa xa toàn tây nà mùi. Đôi thịa xa và răng xe. Đôi thịa xa ná đại kế. Riêng chấm loáng của miên cô lộ bỏ kế của miên là nên phải cháy nó. Sự phích nó chưa xung quanh rồi.
Một điều chỉ biết bà răng thì thầm bà ơ bà cháy. Thả ơ chẳng được cho. Được ơ bà cháy chẳng thì thầm bà cho tôi chỉ tơ, tôi chỉ tri, tôi chỉ ơ, ơ, nếu mà tôi chỉ ơ. Thầy chẳng, với cả nam bà bà chênh mô chỉ cun là niềm mô. Cun là niềm nướng ạ trực tí nướng bà chênh mô, bì nông phê mì năng thì thầy lưng. Vì thầy lưng nó sót về mô một tí đôi a blơ a bờ cháy dưỡng thai chẳng cho a blơ tôi chia blơ mòn mình chẳng là eo đồng mà ta ca nam miên a blơ bà ca nam và tôi chia ad web và tôi chia ơ mòn tại cua đó phát ca phá đấy mà mình mẹ chạy hết đâu luôn chứ đây là sao nằm mất biệt không ai tôi chỉ lưng nhưng mà thầm mà mình chạy tê xong chỉ mình luôn thà mình chạy thầm mà cứ miên đấy cứ miên biệt không ai nói tôi chỉ thay lưng ấy tục ở sao nằm mất không phải mình trâu sao nằm mất thay bán sấy thay thay lưng đó phá tha phong lưng đó chung môn tha phong lưng nhì thay thay lưng đó con đặc không ai nữa cứ miên tôi luôn chứ ai bà lây nâng xong sẽ kết kia đám kia tàu rúi kia xôn nằm mặt đời hao xăm mà tệ lưng nút cứ lưng nâng vừa miên chia tệ lưng lưng thì còn nào cao lá tiện nâng vừa chỉ lưng ấy vừa lưng nút rồi mà đôi tiện thập tró những cái hao chia tệ lưng và bà lây thập tổ thì xạ ít thấy sấy chia ít thấy lưng vừa sạp vì còn nào thì hao chia tệ lưng ai xăm mà tệ đừng nuốt bà lấy cứ đôi chỉ tia ra tia rô tia ra prai thập quần con ta tia ra những việc ạ cà răn tạ chỉ phòng lưng vì tôi chỉ tia rô vì prai tôi đôi miệt tụ kriềm miệt tụ kriềm mô xong sẽ kết miệt tụ kriềm mà tụ grama mà tụ grama cứ prai thật sấy con đã tua sắp rụp cái hào cà rắn nó vượt bóng lưng con đã tới chỉ xây dù vinh à những cái hào sắp mà tệ lưng đôi chỉ xà lá mà ta mà lấy vượt ít thầy lưng con xà lá miên nhi miên chứ mô lấy ta kê xà nằm mất chỉ thầy lưng à những cái hào sắp mà tệ lưng ôi chục hôm nay dương miên đứng như nó bà tha tất bàn đấy, con đơn đoàn tôi nập bóng sắc lưng nâng tăng á. Mí, thầy lưng, phú, mía, bóng lưng. Nó, thôn pro, mãi cho là thôn pro, thôn sấy bóng, ôm pro, ôm sấy chứ. Ôm sấy, thầy lưng, ôm pro, bóng lưng đó. Tha thầy bán là nâng con đã thiếp, con đã trở đổi mên nó. Cứ khám ái khám yên nằm ạ. Mình lưng đề còn là dương xa nằm mắt một pra khăn ông ca riêng số bàn bà là nâng nòm ôi mà nâng vùng quên đi bà thưa sự phô bằng riêng khám ấy nâng vùng quên quên vùng quên đó tôi sắp để tiết đôi đam chơ đam prê ý trong áo nâng vượt vượt chạy chạy khá nê đó ốc chọc khám yên đi bà hãy nâng vùng cua nâng xa nằm mắt pha chỉ lưng xa cứ mình bạch cua vô mà thôi chỉ cương che chứ không ai đó việc không ai dưỡng bà việc bà lấy để không ai vô mà prà đồ chia nẹ chăng này đồ tia vô tia gì ca ô ba sĩ ca anh chị ca ra anh chị ca ra thì ca ấy chăng chứ đâu được trang hoàng à được trang hoàng thầm ấy trang hoàng miền trang hoàng à châu mày rồi châu mày rồi chị ôi chặt chúng cái dây đá con nó mình đang lùn dây sao bò bò bọc đi sao cho bò bò chmul dễ anh đi bò bò chmul rồi à mấy hào bò bò chmul cứ bò bò nướng việc khắp sẽ đi ra bài anh ấy cái hào bò bò chmul bởi xâm lo chẳng đại bởi xâm lo nó xâm lo tôi cũng miễn tức ấy chả làm sao cô ấy miễn tức hấp tôi chỉ thơ tôi tức nó mình thấy với anh những cái áo xâm lo chung ngôn
biết nó biết sao nó mất tha tam chặt tung nó thế biến thế nè tham ái yul thay chân bản tha để luôn như vậy tha biết hậu thì sao nó mất tha chỉ ai phum sốc chỉ ai sai chỉ sai nó anh nâng cái hậu có muốn bồn phum tham ái có đăng cả đấy con đâm mình vô mới chịu cả thế thì bồn phùm dàng mấy bà co vua để chẳng cứ cừu và trà nữa tại chẳng nét kì hao thà buồn bồn phùm nữa bật ham mình ở bị khổ xong cảnh ca nâng thế bồn phùm bà riêng cái đám cái co vua để chẳng là trà cái tục bồn phùm thọ à cái nê chặt nâu khẳng nê à rạc thôm nâu khẳng nô ca cái nây nâu khẳng nô những cái trâu đã xong cốt được khung sự kia này tới nè chê dự phùm nâu tới nè chê dự phùm họ xong bị hia tới nè chê dự phùm hối cho ác ni chắc rạc thôm và gần ấy chắc ấy cái trâu đặc thôm là ta trâu khang tức ná là trâu tức là sang ta co vót trong thư là ta mùi hối bằng quân trâu đặc thờ ca gần ấy nơi ná ta nâu tức ní đấy đặc quân khang ní đấy đâu anh ấy vì chỉ có buôn cái áo tha khang priem về dương có miền đi còn là tháp bồ đoàn được rộp an mồ cái miền có buôn cái buôn này là thưa má có chết đằng mình bàn sọc rồi đi còn đỡ square đồ chỉ ca này rộp bát sầm đại trở bờ rồng mà đi chia thì mình chắc chỉ vượt phản đại dương để được trồng chanh thì mà nó cô thùng mà nó cái đó là chuyện phạm rồi cho năm ấy những ỏi hò ra những ở lúc đây cho nhạc tuột của bố nâng một mưu chê dự phúm nâu hào được bình tí bà sàn thì bà sàn nâng nâu không sọc sầy xuân thô sọc thằng ấy bọn cao nó phải hào sọc sầy xò chô có một co quen tầm nạn nợ nâng tớ quen chư chọc chọc nếu bạn thì chuyên mà chả nắm tức một lít bị khai phát xa nợ một cái bán chị ơi một bốn phút mươn khang chích phân đồn bình này hương khang tức hạc nê phân đồn bình nâng miền chê dự phun lọ bán chị sẽ đáy ở rứa một co quen tầm nạn nợ nâng ở chung một hào thá nè bởi lì chạp thiêm mà lâu nước lạc hình như thập bạp thiêm bởi lì chạp thiêm đấy ở miền rương vì rương phân nọ là chua tầm rây ấy khá nghe cho mùi nâng sẽ đạch điêu nó bởi thảo cặp xâm lập khá nghe hô mốc ở chung một bởi lì chạp thiêm biết thả chạp nó cứ vì hô rành rành mớ mình bà khách chìa bà lai chìa chôn là miếc chìa phâu tức ấy chê đây nâng của miền tuôn mà khang cho người đây nâng về chìa đây rồi quyền đó cả là để tức khai phát liên khăng rồi chìa khai chìm nâng và xa chẳng đây nâng của tuôn bước tốt đá rồi phong trăm tâm xa mong vô thư lì đây xóm bước mơ đây nâng kì hào đây chạp hát ấy hào chạp việc bồ ra nâng chạp nâng có một đôi khi nên nâng chạp đài rành chanh mồi chẳng kì hảo thật đầy chạp tuôn chạp tức chạp tức nâng xó bị phục và phục đầy càng khăn nông nâng việc xó đó khai phán cặp mình một gì đó khai phát xa để bị chụp cho mình chẳng chứ bị thuê tức nâng hô chanh chạp mà nâng kì hảo thật đầy chạp bất chạp đôi chân đề chạp chiêm nó cứ thao bộ men mô chiêm tầng ớt ấy còn bộ mô khuyên thả đôi chì chiêm nó tam cũng sao có đá chán bán chì hào tình đề chạp chiêm đục áo chú mô tình đề nâng chú mô áo thả tình đề chạy đồ mục chạy tầm mục đồ huynh quang nâng hào chú mô thả quang chạy tổ mục mùng quần chỉ để nó ngồi chung một ha cho tôi mốc bồ là bìa anh nâng cứ miền hào nâng mốc bồ là phùm nâng cái mưa là chẳng cái rộp chê dự phùm nó
sống khán trong chê dự phùm nâng tớ vô miên chê miên chùm nẹ tế. Vô kì khôn thầm miên kì mô kò vang kò phùm tớ. Hà ní kô bùn nè thầm mà mình bán chết đằng đê. Còn tớ lưu, còn tớ dô lùn bạch nhìn tui, tớ áo tớ rô bùn phùm kì bùn trâu kì. Hồi tớ đạc xa nó mất hai thay lưng phong lưng nâng kì kô bùn hào nâng thầm mà mình đạc đằng đê bùn tớ. Để lục này lục hàng mô nè, lục. Lục cải cải biển nè. À lúc đó xoay cho nó người muốn. Xong cầm dùl thà phía khmai dương miền thì thay lưng phong đừng nóng khi thay dương mình ban. Riếp chăm bà nhát thê. Vì phụ bà dương bà nhát tớ vừa nôm ở con cháu. Nẹ liền sâu nóng về ra xây mà xàm nè đôi chỗ lúc chung ngọt mỏi chân nóng. Miền bán cải chế nè ngọt thê. Đã đòi dương sở nằm mắt chân trăng thì thay lưng nâng phong lưng trăng này đây vừa chỉ chia sấy đôi mê cô mê xe cho đá dương thá sẽ nhì đó thay thay lưng mô đó thập phong lưng vô ban đâm ở đó mà nâng đây vừa cho bạc nâng cứ chia thay lưng cứ vừa bị cầm nào mô đâm ra vừa đòi xăm mà thay lưng sở nằm mắt ní chứ phong lưng nụ chỉ thay lưng chia nằm phong sắc lưng nâng dương mình toàn bàn riêng chấm đi còn là tham ái vô thập bẩm nặc to tứ hơi lục nè trâu cà những riêng chấm to tứ còn lục nè xò xá tham ái vô thập nôm hồi là xem là xàm bình thế mình bèn chỉ cà thôm đông ấy của mẹ đi miên tầm lại đi chiết là tây cái đanh trường dưới mức cái dương to ấy kế cái riêng về riêng co biết cái riêng sâu nó chuộc chuộm du cho năm hơi rộp rồi cho năm đấy cái thư cao cho hơi ôi phía xa dưỡng vì mình bày của miên ta bà lây nên xong sẽ rất tiếc của bày cái rùi tiếc của bày cái rùi bà ổn lúc nạ bà lây lúc mình chung hòa lúc ồn xa bọc mình nè ồn xa bọc cho ra nè ô đi sáng nâu bọc mà nè, ô đi xê nâu bọc tăng lại, ô đi xê nè chỉ mùi nâng bọc mà nè, ô đi xê hết, ô đi xê phít, chỉ mùi nâng bọc cho ra nè, ô đi xa xa đám bây bọc mà nè, ô đi xa nắng đám bây bọc tăng lại, ô đi xa, ô đi xa xma, ô đi xa mha, ô đi xa, ông pi mê bọc tăng lại, ô đi xa hết, ô đi xê hết, ô đi xê phít, ông bí bọc tăng lai bồ dì sạc sạc sma nâng bí bọc mà nè. Bồ dì sạc sma nâng nìa bọc mà nè. Khăn nông bọc mà nè. Lư bọc mà nè. Bồ dì xê sốc lư bọc tăng lai chả nè. Bồ dì sạc nè bọc. Bồ dì sạc nè bọc tăng lai. Anh nâng bà lấy vô miên bà băng kê chăng. Vô đầy dương riêng dương tự tinh chăng. Đầy riêng hào tạ chè vì dưa co bà lấy nâng bà kì riêng mê tên. Khi thả bồ dì sạc. À, cả răn tạc tổng lưng. Cũng bài xong nâng đê dì nâng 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 bị phát trong một phương kinh nômina tiếp. À, quý xa tiếp, an sư mong tạc đà tiếp, ạp lạ tiếp, dì nì tiếp, lô kà tiếp, vô kà tiếp. À, nâng bà răng nâng kì hào tham là tăng nâng chân người thamai dưỡng. Kì hào bạch chất tạc, hào ụp bà dô kia, hào cà răn nạ, hào xăm bà tiên, hào ạp bà tiên, hào xa mây, hào khung mẹ, hào ạ lạ bà nạ. Nì hào tham rù bì. Và hai tham sư vô mất là bạc thầm ma tu tì gia tạc tì gia cho được thầy phanh như mây chạc thầy sát tầm mây. Nếu cứ hào tì ngồi tì phí, cả nà kì phần riêng con sơ ở chạp chế nếu kì mình ao xong nâng, mình ao xong nâng phô lì xò, phô lì xà, phô lì xăng, phô lì xê nạ, phô lì xê hê, phô lì xê phí ấy kì mình ao riêng thì chăng sân ấy. Kì ao riêng thà phô lì xà. À lớp xong nâng số ấy kì hào ạ ca ròn tạ phong lưng. Ô nhạc thương này. Kì ôi bẩm bài tha Phát thamá ế kì vô chân nạ ô phù chân nạ á tu tì gia ế kì vô chân nạ án phù chân nạ ế tạ tì gia ế kì vô chân nạ ế nạ phù chân nạ ế hi ế phi. Chà tu thay kì vô chân nạ sạ sạ tạ thăng á dạ phù chân nạ á năng quả nhu mê kì vô chân nạ sâm á mha á phù chân nạ ế hi ế phi. Phát thamá ế kì vô chân nạ sâm ế mê ế. Phụ dân nạ ế sâu, hạ đập nạ ế của dân nạ á, phụ dân nạ á. Cái ôi chăm mà nâng sân nâng bởi riêng này mặt chắc cái riêng này chân.
hầu vẫn đang đặt trong phù thì sẵn nó mà tôi chẳng mấy thật tôi chỉ phù thì sao thì ta phù thì á tôi chỉ ảo á tôi chỉ à phù thì sao phù thì xa vừa lúc thì ta ảo à phù thì sáng thì ta ăn phù thì xê nẹ thì ta ê nẹ phù thì xê hê thì ta ê hê thì chẳng thì tập tên là những ảo dùa rồi xuân những nẹ riêng những đọc đọc chăm mê chẳng chứa vô bộ cài ลิกมอสควอลิกมอสควอลมาอัตลอมมาดิไอ้ดอมปารังนี่มีบําบายกับละตังนูเมติฟเลยสิโอมาโอมิตัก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 ต
chia vợ cái ắt vợ cái dao xây cả nại chân đó hồi bà lấy nó cũng bị chênh không yên sao lấy con là miên là anh khác chênh mình rùi chứ chênh bán con là kê mình phá mơ mơ lục lục lột thật xe mà thật xe ai ăn lột nằm tìa thật xe to tìa anh ấy cầm nát đau mà bà nát đi cao là xì đau mà tìa bà ta hỏi hồi bấm bà anh về ra đó đã mùi đấy mùi đau tê tê chặt tia tệ đặt chọc lên chết chết vì muốn chặt tia tệ tê sẽ tê một khóm tê tim ô không thằng chồng thôi lúc đã so chưa đã e thằng lư e thằng lư đã lư e tê tê đã lư chồng của đai tê e so phúng ấy có vay cho nạn đúng không đó thôi mà những ế cứ ế có vay cho nạn học và hụ nấu trong nè những lùi giờ họ tên tề thì ai ăn được vô vì vốn tập tuân tề tuyệt tuân tề của bàn phi vì hỏi mọi lệ tư nó thì sẽ ôi chứ nó tê thả hợp với vô lý tê lưỡi con ôi chứ nó vô miên này thì chẳng tiệm không ai với thì bà lao mô dù hóa dương mên bằng cao thế khá vì trực tiếp mà lấy xong rồi cất dương vô một phá nâng vừa vừa miền nấy tôi tạm nâng rồi trực lực ở dân lực vừa phần lực cứ khay đo phần lực hay sắp bay phần lực tổng rồi bán giả thơm ai được tê xin ai nà nà miền lăng mà sốt xong rồi gặp thay anh lăng lưu cơ đê sọc cao dương cái nhóm bán sắp đạch mô và tiền thọ tê sản nụ miền ông nó đo phần lực chọc tới là thầm còn đần tích thế thầm à đắng bầu lực ông mà rung lắm đắng tê ở nà sẽ đạp đấy đùa lắm bán ghê bị dội thắng ghê nó mình trở kê khá còn phà chẳng thế on nè cái lên cái tê quân và man ấy thức phải có phụng thế on đó phần lực bầu đùa lắm mà rung đấy ở chỗ nào sẽ đạp bầu chứ những vật vô đấy còn là tha đèn gì chân tứ với đôi chỉ cái hao tha ẩm yếm nghiêm chiêng sợ đây si chế cháy chia chiêng nâu mắt tự kê với nó đấy thì thật cũng sợ đây đó là ai chiêng bảo ăn ấy si chế cháy nó có bài nó cũng chiêng chiêng đó và ai thấy mà đã nó mới chọc chọc đẹp đẹp đâu còn bài đôi chân nó chân đen thì dưới nó mình nên tăng kết thỏi on luôn nè sẽ đập nè tụ khổ rốt tam chưa tam nữa thế còn là thà
អត់ថយទៅដូចថាជាងទីបាយក្រៀមទីចេះខ្ចីទៅអាត្មាយល់មិនជឿអាត្មាទាំងអស់ទេទីព្រោះវាសុខចិត្តទៅហើយសុខមិនដឹងអីទៅហើយពាក្យគេមានន័យរបស់គេពាក្យខ្មែរយើងវាមានន័យប៉ុន្តែមានពាក្យខ្លះយើងក៏ប្រែមិនរួចដូចឈ្មោះដើមឈើដូចឈ្មោះត្រីដូចឈ្មោះសត្វដូចឈ្មោះរបស់ឲ្យដែលយើងដឹងពុំបាននឹងយើងប្រែមិនរួចដែរមិននឹងចំណៃគេថាម៉េចទេពីព្រោះដើមឈើនេះបើជាយើងសួរគ្នាថាហេតុម៉េចឈើនឹងម៉េចទៅឈ្មោះដើមក្រូវឥឡូវយើងទៅប្រាប់ថាពីព្រោះគេដើមអានឹងវាចេញជាប់មកជាមរៈអូយដល់អាណាណែណែណែកាត់ទៅវងវាមិនទេខំប្រលខ្ញុំទៅអានឹងរលថាអញ្ចឹងក៏មិនកើតម៉េចក៏ឈ្មោះត្រាចម៉េចក៏ឈ្មោះធ្ងន់ម៉េចក៏ឈ្មោះខ្ចឹករាំងសុក្រមនឹងកុំប្រែប្រែអត់រួចទេត្រូវយើងប្រែថាឈើប្រភេទមួយគឺមានលក្ខណៈចុះមានក្លឹមយ៉ាងនោះជាប់ទៀតគេប្រែចេះទៅវិញទេកុំទៅប្រែថាបានដើមហៅដើមសុក្រមពីព្រោះអានេះយកមកធ្វើថ្នាំផឹកតែរោគក្រមនឹងអត់ត្រូវទេមែនទេនឹងយើងតល់នឹងសុខជាតិណាក៏ចឹងដែរណាអើដំមានមានខ្លះប្រែរួចមានខ្លះប្រែរួចដូចជាដើមបំពេញរាជអាត្មានិយាយដូចទៅណាដូចទេដើមបំពេញរាជពីដើមមកគេហៅដើមលោះគេសរសេរលោរះមុខហៅដើមលោះនេះចាស់ទុំមែនមិនបានឃើញក្នុងពងសាវតាទេចាស់ចាស់និយាយមកបានគេហៅបំពេញរាជពីព្រោះបកូនណាអង្គច័ន្ទលោកអង្គច័ន្ទលោកសពតិណាស់នឹងធ្វើនឹងសពតិខ្លែនឹងយកមកជ្រក់យកសម្បកមកស្លតាមចាស់ទុំស្លមកជូរបានជាលោកសពតិឲ្យឈ្មោះថាដើមបំពេញរាជលាវគេហៅកថនកថនកថនដាក់អង្គដល់គេខននឹងមានធ្ងន់បងកថននឹងយើងបើយើងប្រែរួចយើងប្រែបានដូចជាស្ទឹងមានជ័យពីដើមឈ្មោះស្ទឹងតាទឹងថ្ងៃដល់មករាជប្រជាចែកស្ដាអ្នកចៅភៀប្រក្តីសង្គ្រាមហុកក្រាបង្គំទូលនៅត្រង់ទួលប្រស្រីនេះថាដែលច្បាំងឈ្នះផ្ដាច់ព្រាត់នៅត្រង់ស្ទឹងតាទឹងថ្ងៃនេះឯងកັບរាជពលខាងទៅត្រូវនោះស្លាប់ស្អុយទឹកទឹកនឹងស្អុយបានជាគេហៅអន្លង់ក្បាលយួននៅសពថ្ងៃនេះបានជាដួងមានព្រះអង្គព្រះជាអង្គការថាអើបើចឹងណែយើងហៅស្ទឹងមានជ័យទៅដែលហៅស្ទឹងប្រចាំថ្ងៃជាប់ជាស្ទឹងមានជ័យដូចទួលព្រះស្រីមកអំពីកាលដែលព្រះបាទបរមរាជជាភ្នាយាតលោកមកសោយធ្វើវាំងធ្វើប្រាសាទហ្នឹងបានធ្វើតំណាក់មួយថ្វាយព្រះស្រីរាជាប្រទានរាជាព្រះរាជបុត្រនោះគេហៅថាទួលព្រះស្រីរាជាព្រោះតំណាក់នៅនោះដល់យូរទៅបាត់រាជានៅទទួលព្រះស្រីទៅគេបន្តិចថាទួលនឹងទៅយកស្រីណាទៅដាក់អត់មែនទេអានេះយើងដោះស្រាយរួចពីព្រោះវាមានន័យមានលំអានមកតែចុះក្រៅពីនោះដោះស្រាយមិនរួចដូចជាថាពលឹកនេះនៅលើគោកមកពីជាថាដែលគោកផ្លឹកដែលភ្លឹកតណ្ឋាតំលប់នឹងអញ្ចឹងដែរហើយឥឡូវលោកដាក់ណាអាត្មាអានតាមលោកសេសូមក្រាបបង្គំទូលសម្តេចព្រះមហាក្សត្រយាមីជាអម្ចាស់ជីវិតលោកដបងសូមជ្រងជ្រាបក្រោមដងទលីប្របាននេះគឺខាងដាក់ប្រជត់មួយឲ្យក្រោមមកប៉ុន្តែកុំឲ្យដល់លើឲ្យលើតាមទៅអង្គទៅចប់នៅជីវចុងប្រជត់នេះជាតម្រប់បែបដែលត្រូវតែធ្វើបត់ចប់ណាយឆ្វាយដាច់ប្រមាសត្យានីបើជាលោកសង្ឃវិញគ្មានលើដបងទេសម្រាប់ដំណាសូមថ្វាយទៅពរសម្រាប់ប្រមាសត្យានីព្រះម្ចាស់ជីវិតសូមជ្រងជ្រាបទៅប៉ុណ្ណឹងគ្មានក្រោមអង្គទីប្របាទេមិនជោគពាក្យថាសម្រាប់នឹងចំណេះលោកឆ្មានឹងក៏គួរដែរពីព្រោះលោកថាសពថ្ងៃនេះឬអស់លោកនិយាយមិនស្មើគ្នាខ
ដូចជាឃើញថាអ្នកដេញល្បែងស៊ីសងតែចូលទៅកាន់វងលេងគាត់ថាឲ្យអញឈ្នះ
ôi nè tao ăn nó chanh anh ấy quá ấy tao đây nè cả gia tao mang nó cứ tao bàn anh rồi hai nè hai bàn thì nè đi là bàn thì xong những người mình chết chóc một thì bị chết tao to su là bàn đấy anh nó mới cha sang gặp pháo tao mới khóc không plan cho nó thôn thua con chơi nhiệm mật đây có quân ở cả đâu cả hai để tìm mình đi con á thằng mình đi tao ngó kia nó cũng chuột kia tiệt anh ấy vừa cao máu phí mình cha sang gặp pháo mình cha sang gặp pháo ní vừa cao máu phí áp cái chia chỉ đàng hai cứ miên cá cất khơi cho bị bán tiền tiền tôi lên nó ná con mình đánh để cất mối cho bị bán nó mất bạn anh nó mất anh nó bị trâu nó áp cái chia anh ấy chưa chết tầm rẻ đà ta vô trâu chưa trâu sọc rụng mà như vậy với anh có chết tầm rẻ đà pro hai nốt đại dương này dây thằng nhóm cái miên tầm rẻ nhóm miên tầm rẻ tách và thằng dây tầm rẻ tách được trâu đá thải vừa tè đi vừa mình sầm bố vô bờ khê ai chậm nét một thì tiếc thật chết à quay đại dương người riêng tôi vừa chết à nó hao cà chết nó hao thoát chồng mẹ là bà đấy ôi à lâu nè thì dễ ăn luộc lá luôn dễ chậm nét chia tầm rẻ chia chậm nét nấy luộc tôi trong ao nắng à tham ăn xuống đọt xài phần nằm à tham ăn mình hiền phật đạch thì cái đây tha mẹ khóc tao kê cứ thọ ăn luộc nè phà đừng mấy cục phà chót còn là cái đoàn tại này dễ về nhé đàn bây ở khơi thà tầm rẻ nâng chậm nét khóc như thế tầm rẻ khi mình bạch riêng của bạn đó vì chết tao á mà mình cứ khóc cứ trầu trẻ thì nó cứ thâu miên ạ ca rì rì rồi đó khóc của miên rồi đó trâu của miên ạ ca của miên lọ của miên hãy nâng tầm rẻ nâng mà đâm nạ nà mùi của miên còn khá đông mà nút sống đây là sát của miên tầm rẻ rồi đấy còn là khóc trâu của sáng vía ai chùm nâng nâng tầm mình riêng mình trẻ chùm nâng nâng ca đó ông buồn ông lúc qua thì chết hết ông buồn nó bọc cả chết đắng ấy lúc chết hết nữa tạm của kỳ sát thì ni chết để tha sâu chết không đi vì ni muốn tao đó cứ vừa miên ông buồn nó cứ sâu chết không đi thì cắt thật sò sâu cứ sâu tắt ra thật chết mau bị sạt nè chết ta thà mau bị chân tắt ta thà mau bị cất ra cất tới một giờ chết bao cứ sù, chẳng ai sù, lịch sử sù toàn tự do, rồi cho nên được ăn được được sù thì bớt sanh một thứ sầm phiền nhất, anh ấy hào thập bao anh, bao cứ mò bị quật chặt, quật chân nè, lý cứ lịch sử ta mở bị quật ra rồi sẽ tục mà đâm hai cọt, để dụ cho một lịch, nè riêng nè và có đội ăn buồn ní, nè nô ấy quên lại nè trên nè riêng. Sau khi phục lý vì nít một tó, cả thang xó phần tàu phở về. Ba liệt chạy ông buôn khi sau khi phục lý này hay, thưa chứ nạ chết mình bà này. Khoa. Và tôi chết là đã bắt đọc. Chào tôi chết từ lường. Mà đấy, việc nguyên mình cực. Sau khi phục lý hay xăm phần nó, phần tàu thế phở vui chạy. Bà lúc này nè nè bà rì bồ đòi sâu chế phục lý tầm buồn ní đụng nó án nhằm tới kia mình đích tới kia nè kẹt đắng bà anh ấy châu khăn nông chùm nét của phong châu khăn nông tầm rạch của phong à lỡ bà thân án đọc xa rái bì tầm rạch nâng chùm nét ní ơ thì cái đây phải nâng được chứ mình đôi khăn nha tê mình đôi khăn nha tê khăn nông bà lây dương khăn nông à thang kì cầm mát lúc cháy tầm rạch nâng tới kia bà mùi anh em cho ông lâu thôi khang khóc bấy khang trâu bệnh chồng về trâu muốn từ sông mà sang gặp phó ca tê hơi trâu chồng rất trâu trâu giang mấy cứ nê khả mẹ sang gặp bạn mình luôn nâu khả nông ẩm nay áp chìa phía bạn mới tha tự thể lộp luôn phôn vào mang khi chọn đấy cứ chết rồi, luôn rồi, sắp rồi, thò rồi, chạy ra là o, hốt đó hiên chênh đó được bù. Vẫn buông buông mẹn tên, mẹn buông. Đăng phá quân hai cho bạn buông mẹn phá pha, mẹn phá đánh nó đi.
ពួកនឹងបុរាណអញ្ញគេហៅថានេខមៈសង្កបៈគិតតតិខាងបុគិតតតិខាងរាវរដ្ឋទី២ហៅថាអភិបាតសង្កបៈគឺថាមិនភិបាតផ្ដន់ទាបៀតមានអាណានេះគេក៏សុខយើងក៏សុខឲ្យសុខគ្នាទៅវិញទៅមកសម្រាប់យ៉ាងអញ្ចឹងគិតអញ្ចឹងទី៣គឺអវិហិង្សាសង្កបៈមិនបៀតមានគេហើយមួយភិបាតផ្ដន់ទាមួយបៀតមាន ទាំងបីនេះលោកហៅថាតម្រេះត្រូវឯតម្រេះខុសនោះគាត់ទៅគ្នានេះទៅគ្នាទាំងបីនឹងវិញទេគឺគិតឡើងទៅពីតាមតវអីក៏ដោយចុះមានផ្ទះមានសបាយថ្ងៃយប់ដើរបាត់ចោលប្រពន្ធចោលកូនទៅបាយរីករាយចោលឯងទៅគិតទៅពីភាពបាត់អាភាពផ្ដំទាគេគិតទៅពីបៀតបៀនគេឲ្យបានតែប្រយោជន៍បានតែពេញចិត្តខ្លួនអានឹងវាជាតម្រេះខុស ដែលដាល់ឆោងគួយនៅតាណាគួយចេះតែរីបានហ្នឹងវាហៅតម្រេះមកពីពាក្យថាត្រេះរីឯចំណេះនោះគឺដែលយើងរៀនទៅវាចិត្តគេនិយាយថាខ្ញុំមានចំណេះវាស្រួលស្ដាងណាមិនចូលសម្បូរគេព្រោះការរៀនក៏មិនបានដិតដល់និយាយហ្នឹងសំរុំហ្នឹងនិយាយថាចំណេះសំចប់ប៉ុណ្ណឹងទៅចុះនេះ ឥឡូវសូមបោះស្រាយរបស់លោកនេះមួយទៀតសួរមកក៏គង់ស្រាប់ស្រាយមិនអស់ទេនេះឈ្មោះលោកប៊ុនដឹងហួងលោកប៊ុនដឹងហួងនៅនៅវិណាអាត្មាមើលបន្តិចលោកប៊ុនលំដឹងហួងនេះជាគ្រូបង្រៀន បបនៅសាលាណានៅបង្រៀននៅសាលាចាគុំរំលឹកស្រុកស៊ីធោកដាលលោកប៊ុនឌឹមហួងសួរដូច ឆោជើងអវិសារជនីរះមុខឆ្អេះនិងចំអេះដល់ចំអេះហេតុអីក៏បានជាដាក់ស្រាក់អែទៅជាចំអេះណែលោកឆ្ងល់ចេះលោកដាក់នឹងលោកដាក់ទៅខ្លួនលោកញ៉ាណាដាក់ចំអេះទៀតណាក្នុងវចនានុក្រមគឺដាក់ឆ្អេះចំអេះអញ្ចឹងគេមិនថាឆ្អេះចំអេះទេមកលោកដាក់ទៅខ្លួនលោកនេះចំអេះទេមិនមែនឆ្អេះទេ